Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, башҡорт донъяһы. Барығыҙҙы ла Илсе Ғайса Ирекле фекер клубында сәләмләйбеҙ. Бөгөн ғәҙәттәгесә бергәләшеп йыйылдыҡ Ишморат Хәйбулла, Руслан Сөләйман һәм мин Айгөл Леон. Сәләмдәр егеттәр, ни хәлдәрегеҙ бар? Ниндәй хәлдәр менән ниндәй көндәр йәшәйһегеҙ әлеге ваҡытта? Сәлам, хәйерле көн барлык иле. Урыс дөнья тарайһын. Без бик оҙаҡ әҙерләндек бүген башларға тип. Мин әҙерәк ғәйепле. Ике күгәрсен оялашҡан да тәҙрә төбөнә. Шуларҙың тегене әҙерәк теге балалары менән булышып, осорға өйрәтеп, шуларҙың ояларын осоп киткәндән һуң таҙартып, бына шулай яман онотолоп киткәнем. Ғәфү итегеҙ. Беҙҙә ниндәйҙер Валейкум табаҡ, сәлам. Русланда еноттар, Ишморатта Ай, күгәрсендәр. Януттар, мына әле ҡарап отырам, ҡарлуғастар өрлөп йөрөйҙәр. Матур ғына итеп. Хәлдәр, Аллаға шөкөр, яйлап инде шул. Күп итеп эшләйбеҙ. Көндәр һәйбәт тора, эҫе. Шуға күп эшләргә тура килә. Йәйгеһен мин әйтмешләй, мында әҙерәк кенә май эшләп өлгөрмәһәң, ҡышты үткәреү бик ҡыйын, шуға тырышабыҙ инде. Шундай хәлдәр, яйлап. Аллаға шөкөр, эш бар. Wildberries бында юҡ, бер нәмә лә шартламай, бер кем менән дә һуғышмайбыҙ, күршеләргә теймәйбеҙ, шуға Аллаға шөкөр, һәйбәт йәшәп ятабыҙ. Аллаға шөкөр, эйе. Бына үҙегеҙҙәге яңылыҡтарҙы һөйләнегеҙ. Башҡортостандағы яңылыҡтар тураһында беҙ һуңғы аҙнала шулай уҡ күп кенә хәбәрҙәр ишетелде, нәмәләр булған, нәмәләр булмаған. Россия тарафынан хәҙер инде бер ҙә күңелле яңылыҡтар килмәй. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, Руслан, һиндә белеүемсә әбйәлил яңылыҡтар бар име? Ай, әбйәлдән әҙмәс шу ялышып тора инде, бәйләнеште өҙмәҫкә тырышам. Ҡырҡтытау буйынса күптән уның турала һөйләшкән юҡ, күптән уның тураһында берендәй ҙә хәбәр, мәғлүмәт юҡ ине. Шуға ипләп кенә һорашҡайным. Заводты төҙөй башлағандар тип ишеттем, ләкин халыҡ күтәрелмәһен өсөн әбйәлләшә үтмәйҙәр ти. Әле әлбиттә күп нәмә төҙөлмәгән, ләкин әҙмәт завод төҙөр өсөн соҡой башлағандар, әҙерәк эшмәкәрлек алып барыла. Үҙән баш яғынан үтәләр ти. Йөк машиналары. Яғни Биләр районынан аша, әллә инде тыҡырыҡ юлдар аша, шу Ҡырҡтытауҙың арт яғына сығып йөрөйҙәр тип, беҙҙең юлдан үтмәҫкә тырышалар ти күрмәҫ өсөн. Һәм тағы бер ерҙән үтәләр тип ишеттем, уныһы ла инде бер йәшенеп кенә кеше күрмәһен итеп, ипләп кенә эштәрен башлап йөрөйҙәр тип ишеттем. Уныһы бик, әлбиттә, насар хәл, ләкин шул уҡ ваҡытта өмөттө юғалтырға кәрәкмәй, беҙ бының турала күп итеп һөйләштек, күп итеп яҙҙык. Руслан әфәнде лә үҙенең Габбасов телеграмында яҙҙы бит инде, беҙ ҙә яҙҙык, беҙ ҙә һөйләштек. Рәсәйҙең ҡайҙа китеп барғаны билдәле, уның киләсәге бөтөнләй юҡ. Шуға беҙ ҡаршы тора алмаһаҡ та, унда беҙҙең теләктәргә ҡаршы, беҙҙең уй-фекерҙәрҙе менән килешмәйенсә, беҙҙең фекерҙәргә тапап, төкөрөп, ул заводта эшләһәләр ҙә, ул бушлай киләсәк Башҡортостан дәүләтенә буласаҡ. Шуны улар бөтәһе лә белергә тейеш. Һәм улар хәйләкәр генә эшмәкәрлек алып баралар. Әле генә Һабантуй үткән әбйәлдә, Һабантуйҙа бөтөнләй спонсор булғандар инде. Ләкин спонсорлыҡтары көлөрлөк менә шундай спонсорлығы. Шуға нишә менә беҙҙең район халҡы, аҡса юҡ бит инде хәҙер райондарда. Элекке кеүек түгел, элек менә хәтерләйем. Беренсе урын өсөн машина бирәләр. Менә рәхәтләнеп гранта, анда берәй Веста, һарыҡ кәмендә бөтә көрәшселәргә бирә торғандарны, кем үҙҙәренең категорияларында еңгәндәр. Һәм телевизор бирәләр, холодильник бирәләр. Мин бәләкәй саҡта хатта йөрөгәндә. Әле беренсе урынды яулаусыларға беләгеҙме ниңә биргәндәр? Электродрель. И шул тиктем менә шунысы электродрель бер ғәфү итегеҙ 3,000-лек, 5,000-лек. Шуны биреп ҡыуанып, мына беҙ электродрель бирҙек дип анау совхоз Салаватская шул ерҙе соҡоясаҡ булған. Нисек уны оялмай халыҡ ҡабул итә икән? Шунан тороп еще фотоға төшәләр. Оят, ысын әйткәндә, оят. Шундай бәләкәй генә бүләктәргә алданып, спонсорлык иттереп ерҙе соҡоторға йөрөйҙәр. Унда бер миллионын түләләр микән, юҡ микән? Мына ысын әйтәм. Улар өсөн $1 миллион да аҡса түгел бөтөнләй. Улар 1 миллиардтан һөйләшкән кешеләр. Оят инде. Ярай, ҡаршы тора алмаһаҡ, Алла бирһә, ул завод бушлай беҙҙеке буласаҡ. Тәржемә итеп Урыс медиа медный компанияның хужаларына кем еткергә тейеш еткерһен, кем мына беҙҙең фекерҙәрҙе халыҡтың фекеренә төкөрөп,
барыбер безнең баш аша йөреп, анда йөргән башкортлар бар, evet. Шул ук администрациялар, шул ук анда бер егет, Салаватскийдин директоры. Һеҙгә көн булмаячак, Рәсәй таркалгандан һуң. Руслан, Кәмендә ултырасаҡтар. Ысын әйтәм, кәмендә ултырасаҡтар. Нимәт, Айгөл? Руслан, һин әйтәһең, ғәрләнмәйенсә дрель алалар тиһең. Һин хәтерләйһеңме, теге һугыш башлангандан һуң балалары үлеп калган гаиләгә бер кап пилмин менән килгән етәкселәрҙе? Ғәрләнмәнеләр, Ай, балаларын ай, фаршка, ай. теге пилмингә алыштырып алдылар. Шуңа Уялмайынса, шуны фотоға төшөрөп халлар бит әле. Хәтерләйме? Глава администрация, уф, алла, мына ғәрлек инде. Икенсе яңылык, ипләп кенә нәмә Өфөнән тикшерүселәр килгәндәр, теге 3 хәрефле. Мәсеттәр буйлап йөрөп, ниндәй китаптар мәсеттәрдә бар, шуларны карап йөрөдәр ти. Шуга теге мәсеттә булган муллаларга, имамдарга өндәшәйм. Тикшереп торыгыз, кайсы китаптар экстремист китабы теге нәмәһенә, списогына кергән. Онда булган китаптарды шунда ук алып ташлагыз, я булма нәмә яндырыгыз. Чөнки буштан буш түгел инде. Ләкин шул бәләкәй мәсьәлә аркаһында теге зинданга ябып куймаһындар. Шунда әле контроль йөрү дип ишеттем. Хак булыгыз, мәсеттәге китаптар ниндәй бар, шуларны бөтенен дә күздән тикшереп, карап, кәрәкмәгәннәрен алып ташлагыз. Тип әйтер инем, шунан башка нимә? Бел тигәс тагы бер нәмә әйтәм, кеше нык күп үлә һугышта. Теге черный-белый Оскарова дигән бер Telegram каналын таптым. Элек улан булу турында мин белмәйнем. Анда 10,700 кеше утыра райондан гына. Бик зур канал. Анда теге күбенсә реклама эшләйләр инде. Теге Сочилар өйдәр һаталар, Крымдан өйдәр һаталар. Бензинлы машиналар һаталар, бензин булмагала. Я. Но ләкин менә үлгән кешене шунда язып торалар. Менә ошо авылдан, ошо тарихта туган егетебез, героебыз үлде фәлән. Нык кеше күп үлә. Ул әбиелдән генә ул тиктем кешене менә адына бер 3 кешене кәмендә ерләп торалар. Менә кәмендә ул билдәле факттар, evet, менә әле югалган кешеләрне дә әйтмәйбез, менә ясәтен алып кайтып күмгән кешеләр әйтәм. Менә 3 кеше уйлап караһаң, 54 адына булһа бит әбиел генә елына бер 150-200 кешене күмеп тора. Шуны 54 районга кабатлаһаң, үзегез уйлап карагыз, evet. Әлбәттә, бәлки әдрәк булуы бар. Калалар бар, калала кеше күп, бигрәк тә күбрәк. Шуга аны 10,000 дип һөйләйбез әле без Башкортостаннан кеше үлгән дип. Уның һаны әлбәттә күбрәк, кәмендә 200 тапкырга. Югалып та таба алмаган кешеләрнең һаны ла күпкә күбрәк дип уйлайм. Шуңа шулайрак халык һаман һукыр яшәй. Әлбәттә, уянган халык та күбәя ти. Райондагы кешеләр яйлап уяналар ти. Бигрәк тә менә теге бензин мәсьәлә килеп иткәс, кеҫәләренә төртә баштагас, үзләренең теге тормыштарын әдрәк тәэсир итә башлагас, насар якта 7 сәгать, кайһылары 1 көн ярым анау очередь сираттарда торгандан һуң әйтләп кенә уяна баштагандар ти. Аллаһка шөкер, уяктан шуны һәйбәт инде, ләкин әле һукыр яшәгән кешенең һаны нык күп. Аптырап кешеләр һаман шу украиннарда әрләй, һаман сәбәпләрде ысым менә ниндәй сәбәпләр ошо илдең ошо хәлгә китерүен аңлаучы кеше һаман әйтти. Шуга шул кешеләрнең хаты артмайынса аңлаган, безнең бәлаказлар бер касан да бетмәйсәк. Аллаһ Тәгалә безне язалагандан язаласак аңлаганга хәтле. Шундай хәлдәр әбиелдән. шулай әле һаман күптәр бензиндың юклыгын һәм һугыштың барганлыгын теге туры бәйләнешкә китерә алмайлар. Шуны кызык. Ишмурат, без Руслан менән күп һөйләнек. Һинең өстәргә хәбәрдарың бармы? Кырыкты тау тураһында минең әзрәк күңел тынысланды. Сөнки мана ошо эш башланганда хәл икенче төрлерәк бит инде. Бүген бензин булмаганлыктан, бензин көрсүге аркаһында хәзер комбайндар тора, теге тракторлар, басу эштәр башланырга тора. Бүгенге көндә мин ышанмайм, ниндидер зур эш башкара аласактарына. Бензин гына түгел, тулынса бер нәмә имерелһә, бөтен нәмә имерелә. Бу дөнья шулай корылган, ибет. Шуга әле инде зур эштәр башланыр, кайдалыр Башкортстанда ниндидер мөйшендә дип мин ышанмайм. 40 тау зур проект. Бындай вакытта зур проекттың кайгыһы калмай ул. Бу беренчесенә Украинала үлүчеләр тураһында без
100% бөтәбез дә күптән аңлайбыз. Безгә аңлатмадылар. Без баштан ук аңланык. Украиндар ошо һугышта хаклы. Улар үзләренең өйләрен яклай. Улар үзләренең гаилә, бана балаһы, хатыны утыра ул. Нинди генә кеше булмаган, әйбәт. Бана украиндар менталитет ягыннан миннән мәсәлән бик ерак халык. Шулай да инде бит. Төрле яктап карасак та без нисек инде бана Ишмурат һәм берәй уртаса Украина нинди арасында охшашлыктар бик аз. Ләкин был мәсьәләдә улар хаклы. Улар үзләренең гаиләһен, өйләрен хаклай. Әйбәт. Һәм мына быга тиклем күпме үлтереш, кырыш, ни тиклем этлектер эшләнгәннән һуң улар тагы ла икеләтә хаклы. Шуңа карамастан, ошо һугышта үлгән башкорттар тураһында без кайгырабыз, без йәлләйбез уларны. Дөресен әйткәндә, безнең таныштар онда үлде. Без аңлайбыз, улар хаксыз һугышка барып үлгән, ләкин һәр вакыт яңалык сыккан һайын кайгы вакыт таныш йөзләр килеп сыга бит инде бит. Әйтәйек, шул Фида Айгөл белән бит безнең гимназияның. Мин бер класс зур егет. Нисек инде бана белгәндән һуң һин уйламай, кайгырмай утыра алмай. Улар безнең егеттер. Гаиләләре, бәлки балалары калган. Кыскаһы мына шулай. Әлбиттә, аяныс бик кайгылы хәл. Тагы берде хәтерләтә, ул һугышка бармагыз, ул һугышка бару харам, ебәрмәгез. Ярай, кем китергә теләй, ул үзе теге башы эшләмәгәнрәк кешелер. Ләкин һез эргәһендә йөргән кешеләр тотып калыгыз. Без тагы бердә әйтәбез. Әбейдәр, бабайлар, муллалар, ата-әсәләре, костлары кирәк булһа йыга укыгыз да ебәрмәгез. Шул теге шундый үз һөйләгәндән һуң тукмагыз, ебәрмәгез. Тотып калыгыз ул егеттерне. Ана шулай. Был хәтерләтү булды. Теге кайдалыр Wildberrieslар яна, әмма безнең Башкортстанда һыу бата әле анда ишеткәнһегездер ул хәбәрне мөгаен да Пермь крае менән Башкортстандың Аскын районына төшкән әлеге каза. Аскын районы Уршиде авылын һыу баткан. Харыһыу елгаһы күтәрелү сәбәпле Уршиделә 32 хуҗалыкка һыу кергән. Бында теге бик кайгылы хәбәр, ул кайһы бер йорттан үзләре генә сыгып касырга өлгергәннәр, теге бер нәмәһез калгандар, бөтен дөньяларын һыу баскан, бөтен дөньяларын югалткан гаиләләр. Анда интернетта акча йыючыларны да күрдем мин әлеге гаиләләргә ярдәм ниятендә. Менә был каза, әйтәйек, каялар ут сыга, кайдалар һыу баса бит инде. Бу безнең халыкка шулай каза буларак кабул итәмен мин. Теге кемдер дөньяһыз кала, хәзер булай бензиндар булманы, иген йыелмай калды, басуларда аслык булуы ихтимал бит инде. Аслык булуы әле ул бензин булмаудан да, теге логистика булмагандан да булуы мөмкин. Шуңа безнең халык өстенә ниндидер казалар килә кебек. Һез нисек уйлайһығыҙ әлеге әйберҙәр тураһында? Аскындан һыу басыу гына түгел, яңыраҡ шундай хәбәр булғайны. Зур сират, шул бензин артына. Ул да Аскын районынан. Бер яҡтан һыу баса, икенсе яҡтан бензин юҡ. Хәҙер тиҙҙән баҫыу эштәре башланасаҡ. Ҡыҫҡаһы, был дәүләттә белеп ҡуйығыҙ. Кешенең ҡәҙере бер тин дә түгел. Был ғүмер буйы ана шул һыу баса. Улар бит инде нисәмә йыл Совет осорынан улар белә. Ошо ауыл я ошо ҡаланың сите, ул теге һыу аҫтында ҡала, йыш ҡына. Уны әллә ҡасан эшләп ҡуйырға тейештәр ине. Әгәр һыу баса башлаһа, нимә эшләргә? Нисек халыҡты ҡотҡарырға, һыуҙы нисек йырып ебәрергә? Ләкин бер кемгә лә халыҡ кәрәкмәй. Был дәүләт шундый. Бер видеола әйткәйнем, тағы берҙе хәтерләтәм шул уйҙы. Мәскәү өсөн мына башҡорттар, татарҙар улар бәлки 3-нсе, 4-нсе сорт. Ҡайҙалыр Дагестанда йәшәүселәр, улар бөтөнләй 10-нсы сорт. Улар, ҡәрҙәштәр, хатта бына ошо олигархтарҙың Мәскәүҙә ултырған бәндәләрҙең эттәре бар, бесәйҙәре бар. Шулай бит. Без беләбеҙ бит инде ул теге эттәрен, бесәйҙәрен осаҡтар менән, самолеттар менән өйрәтәләр. Бына белеп ҡуйығыҙ. Улар ана шул эттәрен, бесәйҙәрен һеҙгә ҡарағанда нығыраҡ ярата.
һугышка китүчеләргә әйләнеп кайтайык кире. Һез мона һугышка барабыз дигез, ватанды һаклайбыз фәлән дип бер генә һорауга җавап бирегез. Унда нинди олигархтың, нинди түрәнең, Мәскәүдә утырган нинди зур кешенең исмаһам бер генә булса да улы үлгән шул һугышта. Табыгыз, карагыз, шунан һөйләгез. Ватанды без хакларга китәбез дип. Менә шулай. Кыскаһы кеше бу ана шул һыу басуымы я икенче проблемалар кешеләргә төкереп караудан килә ул. Был дәүләт шундый. Шул. Руслан, берәр нәмә өстәйһеңме? Мин ул хәбәрде әҙмәк тә ишетеп калдым, күбеһенсә теге түмәндән ишеткәнем. Түмәндә теге әҙерәк төньяк, көнсығышҡа барһаң, шул географик яҡтан бер ерҙәрәк булғас, бер-ике хатындың интервьюларын күргәнем. Интервьюлар түгел, монолог инде шул Телеграмда, бәлки һеҙ дә күргәнһегеҙҙер. Туҡтамайынса ямғыр яуғаны өсөн, бында ла шул проблема, Асҡын районында ла. Туҡтамайынса яуғаны өсөн канализацияның һыуҙары сығып, һыу эсә торған теге нәмәкәйҙәргә, быуаларға барып эләгеп, шуан кире беҙгә килә ти. Эскән һыуыбыҙҙан да нәжес еҫе сыға ти, кейемебеҙҙе йыуабыҙ, нәжес еҫе сыға ти, виш нәжескә батып йәшәйбеҙ ти. Ысын әйткәндә, Төмән 900 меңлек ханлык кеше йәшәй унда, ҙур ҡалаларҙың береһе, иң үҫешкән ҡалаларҙың береһе. Ни өсөн тигәндә, эргәлә теге биш теге нефтяной нәмәләр, месторождениелар, нефть сығаралар, ебәрәләр, хаталар, иң байҙарың. Ләкин шул уҡ ваҡытта теге нәмә канализация тигән нәмәләр һаман теге Совет дәүеренән алып эшләнмәгән бит инде. Ҡасан шул һалынған, уның өҫтөнә нагрузканы өҫтәп ҙур микронда төҙөгәндәр, теге аҫтындағы нәмәләрҙе үткәрмәгәндәр, инфраструктура. Шуның нәмәһен һәм мына кешеләр хәҙер нәмә инде, нисегерәк әйтергә. Мына Ишмурат әле генә әйтмешләй, түрәләрҙең эшләп еткермәрлеге өсөн, я булмаһа теге нәмәнән өсөн ҡомһоҙ булып, аҡсаны теге ер аҫтындағы шу канализацияларға ебәрмәйенсә урлап, мына шундай хәлгә хәҙер төштөләр бит инде. Ундай Түмән кеүек ҙур бай ҡала шул хәлдә икән, әҙерәк кенә бәләкәйерәк ҡалаларға шундай мына афәт бәлә килеп етһә, улар нисек үҙҙәрен тотор, нимәгә батырҙар, уны уйлау ла ысын әйткәндә ҡурҡыныс. Мына әле генә быны турала күп һөйләштек. Рум сүрәһе 41-нсе аятта булды микән? Мына Ишмурат мине төҙәтер. Һеҙҙең башығыҙға ниндәй генә бәлә килмәһен ти, һеҙ башҡарған эштәр өсөн килә ти ул. Ғәрәпсән хәҙер хәтерләмәйем, ләкин шундай сүрә һәм шундай аят бар. Шуға күрә беҙҙең бәлә-ҡаза күбәйҙе икән, беҙҙең эшмәкәрлек өсөн ул. Насар эшмәкәрлек өсөн. Беренсенән Аллаһ Тәғәләгә теге ышанған, теге ҡол булып йәшәгән кеше лә әҙ. Ләкин былай просто кеше булараҡ та беҙ күп гонаһ эшләйбеҙ. Шул Украиндарға барып бәйләнеп инде. Һаман шул хаталарҙы аңламайбыҙ, сәбәпте башҡа урында эҙләйбеҙ. Ғөмүмән, кеше булараҡ та беҙ теге дини кешелекте бер яҡҡа алып ташлаһаҡ, беҙ ҡәҙимге кешеләр була алмайбыҙ һаман. Шуға күрә бәләләр арта, ошо бәлә арҡаһында бәлки шул кешеләр бәлки үлеп бөтөр, бәлки юғалыр, бәлки аңға килер тип Аллаһ Тәғәлә ебәрә, һаман шуны аңламайбыҙ. Шуны аптырата инде. Ярай, бөтмәйәсәк ул бәләләр кешеләр аңға ултырмайынса, шуға нимешләйек инде? Түҙемлек менән беҙ көтәбеҙ. Үкенескә ҡаршы шулай. Башҡортостандан килгән шундай теге ауыр хәбәрҙәрҙең береһе ул баймаҡ эшендә киң күләм тәртипһеҙлектәр ойоштороусылар тип билдәләнеләр бит инде, организаторҙар тип. 14-15 йылға иректәренән мәхрүм итеүҙе һорай прокуратура. Менә шундай ауыр хәбәр 10 кешегә 14-15 йыл бирмәксе булалар. 10 кешенең һәр береһенә лә. Араларында йәштәре бар, араларында күп балалы атайҙар бар, араларында ҡатын-ҡыҙ бар, оло йәштәге кешеләр бар. Теге уйлап ҡараһаң, әйтәйек, ул 65 йәштә булһа ла, Әлфинур апай, яңылышмаһам, шулай бит име? Тағын 15 йыл өҫтәлһә, уның бит теге ғүмеренең оҙағына хәтле тигәндәй ултырырға туры киләсәк. Шундай ауыр хәбәр, уйлап ҡараһаң, нисектер ярҙам итәһе килә, нисектер йолоп алаһы килә, әммә системаға, теге система тырнаҡтарына эләккәндәр бит инде алар, жирноват тибеҙ бит инде. Менә уларҙы һөйәктәрен һындырғансы шунда әйләндереп сығарырға ниәтләй әлеге ваҡытта Россия дәүләте.
Был турала һеҙҙең фекерҙәрегеҙ бармы? Нимә әйтерһегеҙ? Бәлки туғандарын йыуатырлыҡ йылы һүҙҙәр әйтә алырһығыҙ. Рәхим итегеҙ, кем башлай? Бер генә һөйләп оҙон булһа ла. Әгәр ул егеттәргә ысынлап та 14-15 йыл бирһәләр егет, беҙ өмөт итәбеҙ, һеҙҙең дәүләтегеҙҙең ундай ваҡыты ҡалмаған. Һәм улар сығасаҡ, һеҙҙең дәүләтегеҙ көлгә әйләнгәнгә күрә, юҡ булғанға күрә. Беҙ көн һайын дуа ҡыласаҡбыҙ, егет. Ул егеттәр мына килеп сыҡһын, һеҙҙең дәүләтегеҙ емерелгәндән һуң, ер тишегенә кереп киткән, әгәр ысынлап та ул егеттәрҙе шулай 14 йылға ултыртһағыҙ, 4 түгел, хатта әҙерәк ваҡыт бирһен Алла Тәғәлә һеҙҙең дәүләтегеҙгә. Һеҙҙең дәүләтегеҙ күптән юҡҡа сыҡты, ул дөрөҫөн әйткәндә, ләкин әле һаман теге кешенең башын ҡаңғыртып, үҙен теге дәүләт тип күрһәтергә теләй, ҙур, бөйөк дәүләт тип күрһәтергә теләй. Беләгеҙме, бер ниндәйҙер имән ағасы булған. Ул имән ағасын шул теге Русия империяһы мынан нимәгәлер бәйләгәндәр, мин белмәйем нигә. Мына ошо имән ҡайҙа булған икән, оны ҡарар кәрәк интернетта. Ошо имән бер 5-6 йыл элек һынып аунаған. Шуға был үҙенә күрә символ бит инде бит. Алла Тәғәлә күрһәтә, Кремлдең бер теге нәмәһе аунап төштө. Башняһы бит. Ана шул имән йығылған ҡайһы тарихсылар араһында шундай бер теге теория бар бит инде. Бер ниндәй ҙә империя 300 йылдан ашыу йәшәмәй тип. Мана шундай бер теория. Ҡыҫҡаһы тарихсылар улар йыш ҡына әйтә. Шулай берәй теориялар менән мауғалар. 300 йыл күптән тулды ул Русияға. 300 йыл, тимәк, һеҙгә русса әйткәндә на выход. Шул бер һөйләм тип әйттем дә, әллә ҡайҙа алып китте бит. Ҡыҫҡаһы, был егеттәрҙең ҡотолоуы булһын һеҙҙең дәүләтегеҙ дөмөккәнгә. Әмин. Амин, эйе. Мин ул яңылыҡты ишеткәс, яман йәнем көйҙө. Мин үҙем дә теге хисле генә кеше бит. Мин гел әйтәм, йөрәгем минең мейенән алдараҡ йөрөй тип. Яман ныҡ переживайттым. Бер 2 төн йоҡлай алдыммы, йоҡлай алманыммы, ысын әйткәндә. Ҡайлары мин ысынлап та беләм егеттәр, анау теге Ильясты, Байгускаров, Ҡараһаҡал. Ул киреһенсә унда тынысланып торҙо. Бына бөтә видеоларда ул бар бит. Ул кеше бәрмәгеҙ тип, кешене туҡтатырға тырышты. Ҡар бәрмәгеҙ тип. Киреһенсә ул ойоштороусы ла түгел, ул унда тынысландырыусы ине. Ләкин теге башҡорт йәштәре араһында уның абруйы булған өсөн башҡаларға теге миҫал итеп күрһәтер өсөн беҙгә ҡаршы килмәгеҙ, килһәгеҙ мына бөтәгеҙгә лә ошондай нәмәкәй нәтижә менән һеҙҙең теге эшмәкәрлегеҙ бөтә тигәндәй язалап буштан бушҡа мына шул 10 кешегә хатын да бар араларында. Шундай яза бирмәкселәр. Мына ҡайһы берҙә мына һүҙ һайлағы ла килмәй бит мына ошондай ситуацияларда. Мына мин нимә эшләрмен? Рәсәй таралғас та, мына был минең фекерем, мин үлһәм, я булмаһа, миңә бер нәмә булһа, шуны береһе бөтөрһөн ошо эште. Мына бөтәгеҙгә лә васыят итеп ҡалдырам, ныҡ ауыр итеп әйтәсәкмен. Рәсәй таралғас та, тарҡалғас та, ошо егеттәрҙе баймаҡ эштәре буйынса, унан алдағы Айратты булһын, я булмаһа башҡа кешеләр, беҙҙең 4 егетте ваҡытында япҡандарны эҙәрләкләнеләр, шуны яптылар. Беҙҙең халыҡты кем кәмһетте, ыҙалатты? ФСБ-нан башлап, evet. Шунан отдел Э бар. Шунан анда редактор бар, шундағы, evet. Шунан онда прокурорҙар бар. Шунан онда судьялар бар, evet. Шуларҙың списогын аҫырға кәрәк, evet. Тере я үлгән буйын килеш. Мөһим түгел. Кем алып килә, шуның бөтөн милке шул кешегә бирелһен. Мәҫәлән, Хабиров беренсе буласаҡ ул листа, evet. Рәсәй тарҡалғас та, Хабировты кем тере я үле бул килеш. Әп килә, беҙҙең хөкүмәткә ул официальный буласаҡ. Мөһим түгел уға, минеңсә судта үткәрергә кәрәкмәй бит. Ул кешеләр бөтәбеҙҙе беләбеҙ, улар хайуан икән. Улар беҙҙең аҡсаға төрмәлә ултырырға тейештәр. Республика бер тин дә бирергә тейеш түгел. Беҙ нисә ул төрмәлә ултыртып уны аҫырырға тейеш ти. Шулай бит инде. Беҙҙең кеҫәләге аҡса менән ул нишләп йәшән? Ул кешеләр йәшәргә лә тейеш түгел. Минеңсә шулай. Шулай исемдәрен бирәсәкбеҙ, бер көн йәшәп ҡараһындар. Ул Оренбургский судья мөһим түгел. Рәсәй тарҡалғас уны табыу бик рәхәт буласаҡ. Хатта күршеһе уны үлтереп беҙгә алып киләсәк ул судьяны. Минеңсә шулай итеп эшләргә кәрәк. Әпкиһендәр, кем шуны алып килә, тере я үлгән килеш.
шуның мүлке автоматик буларак буның кешенең кулына күсә. Күрербез әле. Яман янымка, мен мына каты итеп әйттем бит. Ник монан да катырак әйтеп булмай. Мин беләм, бу мин әйткәннәрем өчен хатта нәмә берәй нәмәһе булуы бар, әлбиттә. Нәмә нәтиҗәһе. Ләкин мына үземдән агайларымды, һеңлемде, апайларымды ултырткан кебек булды. Менә шулай уйлап карагыз, кемдеңдер агае бит инде. Апайы, кустыһы, кемдеңдер ире, кемдер менә шул ук Ильяс балаһын күрмәгән, кызы тыуды төрмәдә утырган сакта. Ул бит нормаль түгел. Менә төкерәләр безнең халыкка. Шул кешеләрне яшәтмәс кирәк. Рәсәй таркалгач та улар 1-2 көн яшәп карагандар. Алдан әйтәм, улар аңламай әлбиттә, улар һаман теге булар. Рәсәй гомер буе дөньяла буласак бер ил дип. Улай түгел. СССР бер көндә таралды, бер кем дә һизмәй дә калды. Бу ничек булай таралганы икән? Я булмаһа теге Рәсәй империяһы, әйбәт. Әдрәк кенә теге февраль революциясында тиякта бу якта кыбырдан, ничек бетте Рәсәй нәмә империяһы? Солдаттар каршы килде. Улар хугыштан арнылар, шан улар үзләренең коралдарын борып кире бу якка килделәр. Ярты елга әлбиттә теге Рәсәй теге многопартийный эшләп думала хәтерләгез аны теге временный правительство килеп Керенский әдрәк кенә хуздылар аның гомерен ярты елга. Ләкин 1917дә барыбер большевиктар килеп бөтенләй дә кырып бетереп куйдылар инде. Булар тарихтан теге фәһем ала белмәгәс мән нимешләйен инде. Шуңа менә алдан мәле менә урыста предупреждаю. Әгәр ул егетләр ултырха 14-15 елга, без сезне бөтенләй әлләмәйсәк, бөтенләй. Белеп куйгыз. Русландың һүҙҙәре бераз ҡурҡыныс, әлбиттә. Ничего. Мин булмаһам васыят бөтен башҡорттарға ҡалдырам, ҡырһындар аларҙың бөтәһен дә. Бераз ҡурҡыныс, бераз радикал фекерҙәр әйтә Руслан ағайығыҙ. Йәштәргә фатиха инде, ысынлап та. Тағын бер яңылыҡ тип әйтәйем. Яңылыҡ та түгел инде ул. Хәҙер бөтә Россия буйынса да шулай, Башҡортостанда ла бензин юҡ. Бензин алыу өсөн кешеләр тәүлек буйы, көннәр буйы торорға мәжбүрҙәр. Шуңа мин бүген инәйем менән һөйләшкән инем. Башҡортостанда беҙҙең Миәкәлә бензин юҡ. Булған һүрәттә көн буйына тороп алырға кәрәк. Шундай хәлдәр хәҙер. Кешеләрҙең йөрөргә юлдары ҡыҫҡара, бик һирәк барасаҡһың бит инде. Туғандарым ауылға ла бик һирәк ҡайталар хәҙер. Шуның арҡаһында һиҙелә, һуғыштың үҙе беҙгә килгәнен тағын да нығыраҡ һиҙелә. Һуғыш, ҡайһы бер журналистар әйтәләр, война живет внутри России, живет рядом с нами тиеп. Шул шикелле менә ысынлап та хәҙер һуғыш Башҡортостандың үҙенә килде, шартлауҙар булды, Субханғолда нефть үткәреүен шартлаттылар име, яңылышмаһам. Туймазы районында Субханғол теге нәмәнең исеме. Эйе, урындың. диспетчер станцияһына һөжүм булыуы ихтимал тип яҙғандар инде ул, әммә украиндар күрһәтә булды тиеп, беҙҙең Башҡортостан шул шым ғына ултыра, бер нәмәлә булдымы, булманымы, һиҙҙермәйҙәр. Бензин юҡлыҡҡа туғандарығыҙ жаловаться итәләрҙер инде. Ҡарағыҙ, бензинға килгәндә, ул мәсьәлә әлеге ваҡытта саҡ ҡына икенсе урынға күсте. Зеленскийҙың иғланы булды бит инде 40 көн эсендә тегебеҙ күрһәтәбеҙ тип. Әлеге ваҡытта һәр бензин уҡаттым ҙур ҡайғы түгел. Һәр беренсе ҡайғы ул маркетплейстар, Wildberries, Озон. Уларҙың береһен дә ҡалдырмаясаҡтар. Күренә бит инде. Улар яңылыш ҡына бәрмәгәндәр. Нисек был бер тапҡыр ғына түгел бит. Хәҙер китте мына сират менән. Беренсе, икенсе артабан был бит. Бензиндан ҡурҡынысыраҡ. Ни өсөн? Сөнки бына бензин булмаһа, машинаһын ҡуя ла, такси ала ла. Мәҫәлән, таксилар ҡайҙандыр таба бит инде бензин. Дядя Коля, унда гараждың артында фәлән тыккан бит. Сөнки һинең машинаңда булмаһа, кемдәлер ул бар. Я мәҫәлән, скутерлар, самокаттар хәҙер бар бит, кешеләр ниндәйҙер ҡыҫҡаһы табалар, сараһын яңыраҡ ҡына бер видео ҡарап ултыра инем, ат менән теге delivery ташый, ҙур рюкзактар бар бит, ат менән китеп ултыра бит, мына шулай. Ә мына маркетплейстарға килгәндә, Wildberries, унда уйлап ҡарағыҙ, Русия әлеге ваҡытта ул күбеһе ниндәйҙер эш хаҡына эшләп йөрөгән кешеләр түгел. Була мәҫәлән
маникюр өйдің эсінде, ебет, массаж, ондай таныштар көп біздің. Олардың бүттәһеле ошо маркетплейстарға бәйле. Нисек? Чөнки ана маникюр эшләйм дигән, сәс кыркам дигән да, сәс алам дигән, ул массаждың үзенең теге ниләре бар. Корамал кыска һәр бер кешенең маркетплейс менән бәйле ниндидер нәмәһе бар. Интерес. Менә шуларга хәзер күп кешеләр ертаң саң уянып киттең, һинең 10 миллионың югалган. Минең бер танышлык 11 миллион, да бер егет интернетта 50 миллион тейбит инде, ебет. Ишетеп беләм кемнеңдер онда 19. Менә шулай. Әлеге вакытта мин уйлайм, бензин кайгыһы ул икенче урынга күсте, беренче урынга бай. Уларның бөтәһендә юк итәсәктер. Уларның нәй бар, менә исемлеге, хүрәттәре бар. Хүрәтен куйгандар интернетка, быны юк хәзер, икенчесе юк, менә шулай артаган китәсәктер ул. Шуңа ысынлап та угыш кире Русияның һәр бер өенә кире кайтты. Хугыш былай да теге һәрбер өйгә кергән инде ул бигрәк тә безнең Башкортстанда, әгәр уйлап караһак, нисә батальон хугышчылар җибәрделәр, авылдан теге өй һаен дигән кебек хугышка киттеләр. Өй һаен дигән кебек хәзер кайтарып йирләйләр бит инде. Димәк, теге былай да ул хугыш һәрбер өйгә кагылган инде хәзер теге йөри менә ярар. Тагын Мен бер бензин турында өстәп үтәйем, Айгөл. Мгм. Бензин турында. Әбиелмен, опять, әлегелә баягы һөйләшеп торам. Беҙ әбиел бер яктан әҙерәк стратегик урында тора. Магнитогорск эргәлә бит инде. Шуға күп ҡунаҡтар тегенән киләләр бензин алырға. Бернисә заправка бар, әлеге ваҡытта бере генә эшләп тора. Мына күптәре ябыҡ. Бәләкәйҙәр күптән ябылып бөттө инде. Башнефтекылар, ысын әйткәндә, бензин бар, булмаһа ла килеп торалар ваҡытында, ләкин сираттар ныҡ оҙон. Мына ундағы туғандарым йәшәй, әйтәйин, мына Руслан ағай, элек мына сират ошонда хәтлем тора торған. Унда пожарка бар, где-то 250 метр, 300 метрда. Хәҙерге сират Аскарның икенсе осындағы теге круговой движение хәтлем тора. А унда тағы бер заправка бар. Уны бөтөнләй япҡандар. Шан шулай. Кәмендә кеше 7 сәғәт тора көтөп. 7 сәғәт. Хатта бер ваҡыт күргәнем, сиратҡа барып торҙоҡ той. Кискеһен бер машинаны ошай нәмә ятлап ҡуйҙым ти. Бер һары ғына машина тора ине, күҙгә бәрелә генә ти. Икенсе көн үтеп барһам, әҙерәк кенә ҡыбырҙаған ти, 200 метрға ғына. Мына уйлап ҡара. Бер көн үткән, әбәт, я булмаһа ярты көн. Кәмендә әҙ генә ҡыбырлаған теге, бер генә һары машина уғас күҙгә бәрелеп кенә тора. Шуға нәмә хәлдәр ныҡ, һаман ныҡ ҡыйын. Шул уҡ ваҡытта беҙгә теге әлегелә байғы беҙҙең администрация башлыҡ тураһында бер ике һүҙ әйткем килә. 3-4 аҙна элек кенә беҙҙең шу Айрат Аминев бар, яңы башлыҡ. Мына мәсьәләне систек, мына ҡарағыҙ, бензин бар, сират юҡ тип ҡыуанып теге камераға һөйләп тора инде. Әҙерәк стратегиясы уйларға кәрәк бит. Иртәгә барыбер ул булмаясаҡ. Мына нисек уны менән ҡыуанырға була, ул мәсьәлә сиселмәне. Уны сисер өсөн туҡтатырға кәрәк һуғышты. Шуны һин видеоңда икенсе көн һиңә кеше күрһәтеп, әйтә инде, мына Айратыға һин кисә генә бензин бар тигән, бөгөн юҡ. Теге заправкатағы юғалды, сираттағы ла оҙонайҙы. Шуға ул бер яҡтан ул эш алып барылар. Мына мин ҡарап барам бит, ул яңғына алып килеп ҡуйғас та эш күрһәтергә тырыша. Бензин булмаһа, Биләрткә барып һөйләшә, анда сөнки база бар. Тағы ла әллә инде бензовоздар менән һөйләшә. Теге бизнесмен булғас элек мәсьәләне нисектер сизеп тора. Шуға күрә әбиелдә әҙмәт булһа ла барыбер бензин бар. Үткәндә теге Мелкоедовты күргәнегеҙҙер, Зиян Сүрәмулды икән, Зилайыр, бөтөнләй бензин юҡ дип глава үҙе яҙҙы. Бензинға килмәгеҙ, юҡ ти. Шуға глава нисек эшләүенә лә бәйле. Мәҫәлән, тағы кисә таныштар менән һөйләшкәйнем. Бер нәмә инде, ирле хатынлы бер ғаилә. Береһе Илештән, Татарстаннан теге сиктә генә бит инде, әйт. У яҡта нефть заводтары туп тулы, теге яғында ла, бу яғында ла. Береһе Салауат районынан, теге Янған тау эргәһенән. Салауат районында бензин бар ти, сират юҡ ти. Илеш районында бензин бөтөнләй юҡ ти. Уйлап ҡарағыҙ, логика юҡ ти. Шуға күбенсә теге главалар нисек эшләй, шуға менән бәлки бәйлелер тип уйлап ҡуйҙым инде. Нимә әйтмәксемен? Былар бушҡа ғына ҡалдырмай бит. Мына күреп торабыҙ, әгәр бер заводты йүнәтһәләр, шунда яңынан ракеталар киләлә төшә. Көҙгә баллистика менән бәрә башлай тиенләр. Сөнки улар әле баллистика былай да бәрәләр. Кисә генә Кировтағы бер нәмәкәй ракеталар эшләгән заводты бәргәндәрне. Ишеткәнегеҙҙер. Киров районында электән эшләп килгән, шул тиктем улар маҡтаналарны.
реновация эшләнгән ул заводта 2014-15 елларда шул анау Искәндәргә X-100 теге крылатый ракета фәлән түгән бомбаларга. Анда микроэлектроника эшләй, онларны ялгайдарны. Бер генә цехта 200 кеше эшләй, анда 5 кеше цех бар. Бер цехты бөтенләй юк иткәннәр, губернатор язган була, 5 кеше үлде дип. Эшендәге кешеләр әйттеләр, кәмендә 200 кеше үлде дип. Шул хугыш менән бәйле хугыш заводтарда һәр улардан ярак торырга түгел, уларны касырга кирәк бу. Ләкин кеше һаман шуны аңламай. Умпуга ла төшәсәк, Уфалағы, Салаваттагы заводтарга ла тагы төшәсәк әле. Хугышты бетермәһәләр. Шуга дөнья үзгәреп китер, надеемся на лучшее, дип кеше һөйләй бит, көлке генә китә. Завтра все будет хорошо, надо мыслить позитивно. Әдрәк, мона реалист кеше була микән мен Россиядә, мен аптырайым теге. Предпринимательдар, ладно, как-нибудь вывернемся. Как ты вывернешься? Ну, мөмкин түгел. Кешеләр илайдар, бөтен товарлары анау теге әле генә һөйләшәбез, Wildberries эсендә калган. Беренче шартласка куанарны, безнеке кайһы бердәр башкаларда дип. Уже 5 Wildberries күл булды, бөтенләй күл, бер нәмә калмады эсендә. Симферополь, анау Электросталь, Тверь, шунан кайда тагы Екатеринбургта әдрәк кенә хыйш электе. Унда ла тагы киләсәк әле. Һәм иң зуры Казан калды хәзер. Казан, Алабуга менән Казанда һәр ибарәләр бөттесен әйткәндә. Шуга күл килеп битә, әгәр булар анау фламинго дигән баллистика менән бәрә башласалар, уны берәү дә туктата алмыйлар. Бөтте дигән хәл. Шул ук вакытта ул баллистика әле гаскәр менән битеге армия менән бәйле генә заводтарды бөтерләр. Теге Россия ракета эшләй алмаган өчен. Ракета эшләй алма, хугышта туктаясак. Шарттар бөтенләй икенче төрле буласак. Бәлки без Украинаның филиалы булырбыз. Насын хугыш бетә, Россия Украинаның филиалы булып калуы бар. Зеленский һәрдән еще президент буласак туктатмаган. Күлке хәл бер яктан. Президент Объединенной Украины и Российской Федерации мистер Зеленский дип утырдылар әле. Ул вообще күлке буласак андасын әйткәндә. Или теге Запад, мен әдрәк күбрәк һөйләйм, гафу итегез. Көнбайыш Объединенный Запад безгә һөҗүм итә. Еңһәләр нимә була? Бөтәгез BMW Mercedes'та йөрегез. Булай да бер нәмәгез дә юк бит. Ишкенмәгән Лада бар, бер самолет эшләй алмай, теге Путин 25-26 ел бер самолет эшләй алманы. Бер нәмә лә эшләй белмәй Россия. Шул Западтан теге көнбайыштан технологиялары килә, Siemens кебек зур компаниялар килеп эшләй башлады. Нимәгә насар? Бөтәнең дә эше буласак, Европала кебек яшәячәк, 4000 евро зарплатагыз буласак, виза Норвегиягә усагыз, Франциягә, нимәгә насар мен аңламыйм. Бездә Запад еңһә, нимә була? Бер мәле булмай? Булай да кул булып яшәйбез Россиянең башкортларына 500 ел буе, урысларның гаилә нәмәһе булып яшәй, кулдары булып. Бер нәмә үзгәрмәсә, хәтта һәйбәт яшәсәк, басып алар бер яктан һәйбәтрәк булыр дип уйлап куян кайбердә. Синең тормышың барыбер башкорттан үзгәрмәячәк. Хәтта күбрәк безнең хөррият буласа, азатлык буласа, мәктәптәр башкортча эшләр фәлән түбән. Нимәне аңлатырга теләйм? Кешелектә мантык юк, логика бөтенләй юк. Әлләмәгә ябышкандар да беренче ойыртыны карайдар да, һаман шуга ышанып яшәйләр. Тупой милләт инде, гафу итегез, конечно. Күбе, бөтәләр дип әйтмәйм, ло. Уф, янды көйдерәк яман. Гафу ит инде, Руслан. Минең бер дә һинең яныңда көйдерәһем килмәгән ине. Мин әйтәм, миңа рәхәт булып кала, мен бүген йоклай алам хәҗә. Бик яхшы. Менә безнең тапшырудың тагын бер файдаһы бар, исмаһам. Йоклайлар, Руслан. Айгөл, яман яным көя. Без бит битараф була алмайбыз. Туган яктарның проблемаларына, халыктың проблемаларына, буштан-буш кешеләрне төрмәгә ябалар, заводтарды бөтерәләр, шартлаталар, кешеләр үләләр, буш кирәкмәгән мәгънәгә, хугышта кирәкмәгән мәгънәгә Путин өчен. Ничек ян көймәй инде бит. Шундай халык булган горур, Россияның теге революция хәтлем, көчле горур, бер гомергә лә бирешмәгән, 20 ел һайын хугышкан үзләренең азатлыгы өчен бит. И моны хәзерге хәленә каралып бер. Тәүбә, астагфирулlah. Ой. Давай бөтерәйек. Тагын безнең тукталыр яңалыктар бармы? Ишмурат. Вакыт беттеме әллә? Юк, тукталып китәйектер ул име? Безнең күренекле дип әйтәйек инде йырсы Алтынай Валитов Руслан Валиевка интервью биргән ине. Сираттагы тапкыр караганһыгызмы? Кемдер караны, ниндәй фикерләр бар? Миндә шундай икеле фикерләрем бар, әмма бәлки уларны әйтмәскәлер дип уйлайм. Мин каранмый.
караным. Хәзерге заманның бер афәте дип әйтәйек микән, моны кемнең күп язылышлары бар, подписчиклар, фолловердар. Шулар бөтен нәмә тураһында сыгып ниндидер фикер әйтә ала. Әйтәйек, мәсәлән, мода белгесе берәй, хатын да ир булганмы, уга һорау бирәләр тарих тураһында. Әлбиттә, җаваптар бирһә күп кеше карай бит, күп кеше лайыклай, ул ни һымак күренә. Кемнеңдер күзендә теге зур белге сымак. Алтынай кусты, әлбиттә, яратабыз кусты буларак, безнең үзебезнең башкорт йырҙары менән мәшһүр, ләкин сәясәт тураһында ул күп главаларҙы уҡымаған, ҡарамаған һәм бутала. Ул нимә инде ул? Ҡаҙаҡтарҙан ҡурҡытырға, Русиятар ҡалһа, беҙгә тағы ла ҡурҡынысыраҡ булмаҫ микән тип. Алтынай уйламаған уның турала. Әлбиттә, мин аңлайым. Ана үҙемдән беләм бит. Теге ҡасандыр Өфөлә билләле хәҙрәт көн һайын тиерлек ҡайҙалыр саҡыралар, был мәжлескә, теге мәжлескә, һәм йыш ҡына кешеләр килеп, мин белмәгән мәсьәлә тураһында һорау бирә башлайҙар бит. Теге хәҙрәт булғас, теге беләлер инде тигән. Бына шуның әгәр кеше уйламаған, уҡымаған икән, уның турала әйтә алмай, уның һүҙҙәрен саҡлана иләп ҡарар кәрәк. Алтынай үҙе әйтә бит, мин артист, бының турала мин белмәнем. Зәки Вәлидинең флагы тураһында ла уҡыттым, уйламаған, ниңә ул бындай, ниңә ул тигәндәй, бына шулай. Шуға был мәсьәләлә Алтынайҙың әйткән һүҙҙәрен уҡыттым, етди ҡабул итергә кәрәкмәй. Сөнки күп нәмәләрҙә ул дөрөҫ әйтмәй. Ә уны бит инде йәштәр тыңлай, йәштәр бутала ала. Алтынай ул был мәсьәлә, сәйәси мәсьәләләр тураһында, Башҡортостандың киләсәге, Русия менән Башҡортостан араһында ниндәй теге мөғәмәлә, бының турала әлбиттә Алтынайҙың фекеренә уҡыттым, иғтибар итмәҫкә. Етмәһә, ул бик ҡайһы бер мәсьәләләрҙә ныҡ дөрөҫ әйтмәне. Ҡаҙаҡтар беҙгә һуғыш менән килһә тигән мағыраҡ. Ҡаҙаҡтарҙың үҙҙәренең ҡайғыһы унда, ул үҙҙәренең илдәрен һаҡлап ҡалырға ебет. Ҡаҙаҡтар беҙҙең яҡын туғандар, ҡаҙаҡтарҙан ултырмаҫҡа. Беҙҙе урыҫ бөгөн итеге аҫтында ятабыҙ. Урыҫ итеге аҫтында ятып, ҡаҙаҡтар берәй нимә эшләп ҡуймаһын тип әйтеү, әлбиттә, ул дөрөҫ түгел. Шулай. Хаҡ, бик хаҡ әйттең, рәхмәт, Ишморат. Руслан, өҫтәр фекерең бармы? Мин интервьюны ҡараманым, ләкин беҙҙең Руслан әфәнденең телеграмында ғына күреп ҡалғанмын. Шуға Руслан менән бөтөнләй килешәм, әҙерәк аҫтына әҙерәк оятһыҙ һүҙҙәр яҙам тиҙем дә, үҙемде көскә тотоп ҡалдым инде. Матур ғына әйтеп, башҡортса яҙам тинем дә бер-ике һүҙ, ләкин ярай, һин йырлаһын, сәйәсәт тураһында һөйләшмәһен, аңламай икән. Ишморат дөрөҫ әйтә. Ысынлап та һин бер эштә оҫта икәнһең, бына шуның менән бәйле күберәк һөйләргә кәрәк. Башҡа кешеләрҙекенә ҡыҫылма, әгәр уны белмәй икән. Фекер йөрөтөп, шулай инде. Һәр кеше үҙ эше менән булышһын, матур йырла икән, йырла. Мин интервьюны Ләкин ҡараным да, йәнем көйөп йөрөп, мин әйтәм, хәҙер керәм дә яҙамын. Ни тиеп? Һин, ҡустым, йырлаһаң йырла, сәйәсәт тураһында үҙеңде лә асма тип, яҙам тип кереп, комментарийҙарҙы ҡараһаң, миңә хәтле кемдер яҙған. Мин ҡатыраҡ яҙайым тигәйнем тоже. Һуңғы моментты үҙемде туҡтатып ҡалдым инде, ысын әйткәндә. Ҡайберҙә мин беләңме, Айгөл, нимә уйлайым? Был кешеләр ысынлап та башҡорт тураһында уйлай микән? Ысынлап та улар патриот микән? Әллә улар йыр ғына матур яҙалар, ә мына ысынлап та шундай хәл килеп сыҡһа, улар бәлки бөтөнләй уға ышанмайҙар тип уйлап ҡуям. Аңлайһыңмы мине? Мәҫәлән, шул уҡ Бейбите, бер яҡтан йөрөгән була әллә инде егеттәр эргәһендә башҡорттар шапкалар кейеп, ай-һай салауат. Ә мына ысынғы тормошта уларның патриот икәне күренмәй бит инде. Алтынай да шулай матур йырҙар йырлай, переживать иткән була, илаған була, йырлай бер, сығып ҡасты бит инде миңә төрлө насар хәл булыуы бар, зинданға ябырып ҡуйырҙары бар, фәлән. Ләкин ысынлап та шуға ышанам икән, мин ҡайберҙә шик-шөбһәм туя ла ҡуя. Фекерҙәрен тыңлаһаң, эскән килеш һөйләй бит инде. Әле эскән түгел, ғөмүмән мин әйткәнде аңларға тырышығыҙ. Әҙерәк кеше эсерһәң, весь эсен түгеп һала бит әле. Ә мында был интервьюла, минең аңлауымса, күп нәмәне беҙгә әйтмәгән, я белмәгән, был сығарып һала башланы. Я ул кеҫәһе тураһында уйлай, крипто менән булышҡас,
Мин яңғыз бер нәмә әйтәм безнең тегендәге студентларга теге укучыларга бер нәмә булып куяр микән? Я булмаса һаман бул өмет итә, Рәсәй бу калһа, бәлки мин кайтһам, шунда бер эшкуарлык менән бәйле эшмәкәрлек апармын икән дип. Кайһы бер нәмәне әйтеп бөтмәгән кебек. Я булмаса ысынлап та эсен һалдым, уның ысын фикерләрен күрдек. Шулай күп форалдар туа инде. Мына көн һайын яңгырлашып бараң, мына Ишмурат та әйткән иде, дусларым калмады дип. Миндә дуслар калмады. Элек теге ак ит- ак ак буларак күргән нәмә карасыга ла куя. Бер сукый баштан әллә инде бер бысрага сыгып тик тора бөтә ердә. Шо аптырап куям кайбердә. Уф. Ярай. Был тормышта разочаровать иткән әйберләр күп булды. Минең разочаровать иткән кешеләр күп булды. Ишмурат, разочарование дигән һүзнең башкортча тәрҗемәһе ничек була ул? Бармы ул беҙҙә? Күңел кырылды, күңелем Күңелде кырган кешеләр, шул иҫәптән менә әлеге герой тип тә әйтәһем килә инде. Нәмә мин кемгәлер шулай әйткән инем, ул кеше мине разочаровать итте тиеп. Аның тураһында түгел инде, башка кеше тураһында. Чтобы не разочароваться, не надо очароваться тиенеләр миңә. Мин әйтәм, шуға дөрөҫ, ауыҙыңды асып, кешегә теге нисектер ғашиҡ булып ултырырға ярамай, саҡ ҡына ситтәнерәк ҡабул итергә кәрәк тип уйланым инде мин хәҙер бер нисә тапҡыр шулай хәлдәр ҡабатланғастан. Мин үҙем теге бер ҡатлы булғастан тиҙ генә кешегә ышанамын, тиҙ генә шундай ғашиҡ буламын, шундай шәп малай, шундай шәп һөйләй, шундай шәп эшләй тиеп. Шуңа был теге мәхәббәти яҡтан ғашиҡ булыу түгел, ә менә кешегә ғашиҡ булаһың бит. Шундай нурлы тиеп, шундай яҡшы, киң күңелле, янда эшсән, шәп, шул турала әйтәм инде мин. Теге хәҙер беҙҙең йәштә ғашиҡ булып ултырып булмаҫ. Слишком ерҙән йөрөйбөҙ. Ярар, егеттәр, ошо урында тамамлайыҡтыр. Етеп торор бөгөнгә, ҡалһын ҡалған темалар киләһе аҙналарға һөйләшергә, шулаймы? Дөрөҫ. Күңелдә бар, ләкин ҡалдырайыҡ. Яҡшы, барығыҙ, икегеҙгә лә, барығыҙға ла ҙур рәхмәт йыйылышҡанығыҙ өсөн һәм беҙҙе ҡарап барыусы, беҙгә комментарий яҙыусы, лайк ҡуйыусыларыбыҙға шулай уҡ рәхмәт. Ситтә ҡалмағыҙ, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әлбиттә, лайк, комментарийҙар көтәбеҙ. Иҫән һау булайыҡ.